Ырӑ вӑхӑт пултӑр, хаклӑ телекуравҫӑсем. Эфирта тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Кӗркунне ҫитрӗ, ял хуҫалӑх ӗҫӗсене пӗтӗмлетмелли вӑхӑт. Ҫавӑнпа та паян пирӗн студи хӑни Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Геннадьевич Артамонов. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Мӗнле ҫитӗнӳсемпе кӗтсе илет пирӗн чӑваш ял ҫынни ҫак профессиллӗ уява? Пӗтӗмӗшле илсен, кӑҫалхи чухлӗ тырӑ 97-мӗш ҫултанпа Чӑваш Республикинче чӑнах та пуҫтарман. Кунти вӑл кӑҫалхи ҫул ӗҫлени кӑна мар, ку ытти ҫул та ҫынсем ӗҫлесе, вӗренсе пыни, ҫӗре хатӗрлени. Кунта ҫавӑнпа кӑҫал лайӑх ӗҫлерӗҫ те веҫ пулчӗ тесе калама ҫук. Ҫанталӑкӗ кӑна чӑнах та кӑҫал пачӗ. Руководительсем, ертӳҫӗсем хуҫалӑх ертӳҫисем, район ертӳҫисем те ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме вӗренсе пыраҫ, ҫӗнӗ техникине илеҫ, удобренине нумайрах параҫ. Хӑшӗ-пӗрин те биологизаци тетпӗр, вӑл мелсене усӑ курса ҫӗре лайӑхлатаҫ. Ҫанталӑкӗ пачӗ терӗмӗр, ҫавӑнпа пӗтӗмӗшле илсен тепре калап тухӑҫлӑ ҫул пулчӗ. 700 тонна ытла тӗш-тырӑ пуҫтарса илме май килчӗ кӑҫал. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан вӑл 9% ытларах. Тухӑҫӗ пӗлтӗр пирӗн 23 тулӑ те 90-мӗш центнер пулнӑ пулсан пӗр гектартан кӑҫал 26 центнер ытларах тӗш-тырӑ пирки калас пулсан. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем 30 ытла та пуҫтарса илчӗҫ. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем 50 ытла илнисем те пур, 45 ытла илнисем те пур. Ҫавӑнпа хуҫалӑхсем тӗрлӗрен, вӑтам тухӑҫӗ паянхи кун 26 центнер ытларах. Ҫӗрулми пирки каласа хӑварас пулсан, пӗлтӗр 185 центнер пулнӑ пулсан пӗр гектартан, кӑҫал 268 центнер пӗр гектартан вӑл 45% нумайрах. Ҫавӑнпа пӗр ҫуркунне 1000 гектар план тултараймарӑмӑр тесе калаттӑмӑрччӗ ҫӗрулми лартса. 6200 гектар лартрӑмӑр. Ҫак тухӑҫне пула вара ҫавӑн пекех пӗр плансене веҫ кӑҫал тултарайрӑмӑр. Пысӑк хуҫалӑхсенче 170 000 тонна. Пӗтӗм хушма хуҫалӑхсене те кӗртес пулсан унта ялтӑр ытти хуҫалӑхсене те кил тӑрӑхӗсене 470 000 тоннӑран кая мар ҫӗрулми пуҫтарса илӗпӗр эпир кӑҫал. Кун пек тухӑҫ ҫӗрулмин пирӗн республикӑра тоже пулман. Ку рекорд тесе калаҫ ӗнтӗ. Сергей Игнатьевич, ҫакӑнта пӳлсех ыйтас килет. Ҫӗрулми тухӑҫӗ лайӑх пулни паллах савӑнтарать. Анчах та эсир ахӑртнех чухтарӑр пуль эппин ыйтасса. Ӑна вырнаҫтарасси вӗт-ха халь йывӑр ыйту пулса тӑчӗ. Чӑнах та ҫӗрулмине вырнаҫтарма ҫӑмӑл мар. Кӑҫалхи ҫул лайӑх хакпа вырнаҫтарма ҫӑмӑл мар ӗнтӗ. Но ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет, таса, пахалӑхлӑ ҫӗрулмине сутма пулать. Ӗлӗкхипе халь килте кӗтсе ларса ытти ҫӗршывсенчен килсе илсе каясса. Ҫавӑнпа паян эпир тӗрлӗрен условисем туса паратпӑр. Пысӑк федераллӑ сетьсене мӗнле каймаллисене те чӗнсе илетпӗр. Вӗсене паллаштаратпӑр, калаҫтаратпӑр. Тӗрлӗ соглашенисем ал пуса ҫыннисем унта калаҫса татӑлаҫ. Паян чӑнах та пӗр туса илме вӗреннӗ, сутма пӗлме пӗр тепӗр. Хамӑр, хамӑр туса илнӗ продуктсене. Тарӑннӑн тирпейлесе сутасси пирки те шутламалла ахӑртнех ял ҫыннин хӑй. Тарӑннӑн тирпейлесе илесси пирки те шутламалла. Ну ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварас килет паян нумайӑшӗ илсе кайса хӑйсем тӗрлӗрен логистический центрсене те пӗрин илсе кайса хӑйсем те тирпейлеме хатӗр тарӑннӑн. Ну ҫав вӑхӑтрах калаҫма калаҫатпӑр эпир сутаймапӑр тесе, а ӗҫӗ патне ҫитсен пурте пултараймаҫ ӑна. Ну, нумайрах та нумайрах хуҫалӑхсем сутма вӗренсе пыраҫ. Килти хушма хуҫалӑхсем пирки калас пулсан ҫӗрулми пурин те кӑҫал тухӑҫӗ сӗре пысӑк. Унта пахалӑхӗ кӑшт урӑхларах, конечно, сортсем те урӑхларах. Вӗсен сыхланӑвӗ те урӑхларах, вӗсем тӗрлӗрен сыхланаҫ. Чирӗсем те нумайрах, проволочник тепӗр, нематода та пур. Пысӑк хуҫалӑхсенче вӗсемпе кӗрешме вӗренсе ҫитнӗ-ха, анчах та килти хушма хуҫалӑхра вӗсемпе, паллах, пурте пӗлеймеҫҫӗ. Пысӑк хуҫалӑхсенче вӗсем ҫук, килти хушма хуҫалӑхсенче ытларах. Ҫавӑнпа сутнӑ чухне, ытти регионсенчен илнӗ чухне ӗнтӗ пысӑк хак пама ҫун пек ҫӗрулмишӗн. Но тырӑ хакӗсем каласа хӑварас пулсан, пахча ҫимӗҫ хакӗсем кӑҫал йӗркеллӗ тесе каласа хӑварас пулать. Кӑҫал вот фуражный пшеница тырӑ тепӗрне тӗш тырӑ пӗр выльӑха ҫитермелли тӗш тырӑ 10 та 50 пус 11 тенкӗпе паянхи кун сутаҫ. Урпа хакӗ чакрӗ, но ҫак камӑн нумай, ҫавӑнпа пӑртак кӑшт кӗтме ыйтас ыйтатпӑр ӗнтӗ. Пахча ҫимӗҫ пирки каласа хӑварас пулсан тоже тухӑҫлӑ ҫул. 344 центнер пӗр гектартан пуҫланнӑ, пӗлтӗрхи пуҫтарнӑ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 38% нумайрах ку. Кун пек тухӑҫ пахча ҫимӗҫӗн тоже пулман историнче. Тӗлӗнмелле ҫул кӑҫал. Паллах, хамӑр мӗнле пурӑннине хаклама, хамӑр мӗнле ӗҫленине хаклама, тыр-пул тухӑҫӗ унта ытти ӗҫсене тухса ҫӳрени, курни, танлаштарни лайӑх пулӑшать. Ҫапах та пӗтӗмӗшле танлаштарас пулсан асӑннӑ цифрӑсене, кӑтартусене вӗсем Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кӳршӗсемпе танлаштарса мӗнлерех курӑнаҫҫӗ? Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче ҫавӑн пек поняти пур. Доля необрабатываемых земель тепӗр. Или пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелли, анчах та халӗхе кӗртмен ҫӗрсем тейӗпӗр. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче пӗр пӗрремӗш вырӑнта. Пӗтӗм ҫӗршыври пӗтӗм регион хушшинче улттӑмӗш вырӑнта. Пиртен тирпейлӗрех ҫӗрсем пур. Краснодарский крайра, Курск облаҫӗнче, Тула облаҫӗнче тата Липецкий Белгородский облаҫӗнче. Вӗсем хыҫҫӑн улттӑмӗш вырӑнта пырать пирӗн республика. Тата 34 000 гектар чӑнах та пирӗн акӑнман ҫӗрсем пур. Ну, ку халӑх нумайӑшӗн пайласа панӑ, каялла тавӑрса парасшӑн мар, арендӑна парасшӑн мар. Ну, вӗсемпе те пуринпе те тирпейлесе пӗтеретпӗр. Пурӗ ҫак ял хуҫалӑх продукцине туса илнӗ калӑпӑшне илсен, вот в действующих ценах тепӗр 100 гектар ҫинче пӗр туса илетпӗр 4 миллион тенкӗлӗх продукци. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ку виҫҫӗмӗш вырӑнта пыратпӑр эпир унпа. Российской Федерацинче пирӗн ҫӗршывра 2,6 миллионлӑх, Приволжский федеральный округра 2,2 миллионлӑх, пирӗн 4 миллионлӑх, виҫҫӗмӗш вырӑн ку. Тырӑ туса илессипе 100 гектар ҫине ӗнтӗ. Эпир Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑнта. Эпир сирӗнпе туса илетпӗр 100 гектартан 67 тонна тырӑ. Атӑлҫи ҫӗршывра пирӗн 57 тонна тырӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче тата кӑшт сахалрах. Кунта виҫҫӗмӗш вырӑнта терӗмӗр. Ҫӗрулми туса илессипе танлаштарсан регионсен хушшинче Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрсенпе пӗрремӗш вырӑн. Эпир 100 гектарта туса илетпӗр 41 тонна ҫӗрулми. Сутма йывӑртарах терӗмӗр-ха ӗнтӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫӗршывра туса илеҫ 11 тонна. Пахча ҫимӗҫ пирки калас пулсан эпир виҫҫӗмӗш вырӑнта. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче регионӗсем хушшинче тепре калап 100 гектар ҫине продукци туса илессипе. Сӗт пирки калас пулсан эпир Удмурти хыҫҫӑн иккӗмӗш вырӑнта. Сӗт туса илессипе, какай туса илессипе, какай ӳстерессипе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче эпир виҫҫӗмӗш вырӑнта. Пиртен маларах Марий Эл тата тутарсем. Эпир виҫҫӗмӗш вырӑнта. Аса илтерсе хӑварни вырӑнлӑ пуль. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 14 регион пур-и? Вот 14 регион хушшинче ҫакӑн пек вырӑнсем. Ҫавӑнпа тепре каласа хӑварас килет, кӑҫалхи ҫул аграрниксемшӗн кам тӗрӗс ӗҫлесе пынӑ ӗнтӗ, вӑл чӑнах та ӑнӑҫлӑ ҫул тесе шутлап. Йывӑрлӑхӗсем пулнӑ та, пулаҫ те малашне пӗрле татса памалла пирӗн вӗсене, тӗрлӗрен условисем туса памалла. Ну, ку пирӗн тӗп ӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче тепӗр культура ӗнтӗ чӑвашсем мухтанакан, мухтанма тивӗҫлӗ культура вӑл, паллах, хӑмла. Симӗс ылтӑн тетпӗр эпир ӑна. Кӑҫал пирӗн хамӑр республикӑра туса хатӗрленӗ пӗрремӗш комбайн ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак ӗҫе пуҫарса яни вӑл чӑваш хӑмлаҫисене ҫӗнӗрен плантацисен лаптӑкӗсене ӳстерме хавхалантарса яма пултарӗ-ши? Ӗлӗк Чехинчен илсе килнӗ, Германинчен илсе килнӗ комбайнсем, сушилкӑсем, вӗсем пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ пӗр металлолома завод туса пӗтернӗ нумайӑшӗ вӗсене. Юлнӑ ҫичӗ комплекс ҫавӑн пекки республикӑра. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ хӑмла туса илекен хуҫалӑхсенче пур паянхи кун ӗҫлекен ултӑ хуҫалӑх пирӗн. Вӑл кашни хуҫалӑхрах пур ҫак чешский комбайнсем. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗнӗ хуҫалӑхсем ӗҫлеме пуҫлас пулсан, паянхи кун Чехинчен е Германинчен илсе килсе ҫак комбайнсене лартас пулсан, вӗсен срок окупаемости те пӗр ӗнтӗ. Хӑйсен укҫине каялла тавӑрса илес тесен 15 ҫул ӗҫлемелле. Ун пек нимле бизнесмен та ун пек кӗрсе каймасть. Ҫавӑнпа пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри ӗнтӗ вӑл ҫак йӳнерех комбайнсем туса кӑларасси. Плантацисем пирки калас пулсан, пирӗн ҫак 100 гектартан нумайӑшӗ ӗнтӗ ватӑлса ҫитнӗччӗ. 15 ҫултан 25 ҫул таран хӑмла пурӑнать. Ҫӗнетсе пырсан 25 таран тӑсма пулать, капла 15 ҫул тетпӗр. Ҫак кивелсе ҫитнипе нумайӑшне ҫӗнӗрен лартма тиврӗ хӑмлана. Ҫӗнӗ плантацисем пирки калас пулсан, хӑмла юписем пирки ӗнтӗ, шпалерсем пирки. Ҫулталӑкне 5-10 гектар таран хушӑнса пырать. Ытти регионтан килсе ыйтакансем те пулчӗҫ юлашки вӑхӑтра икӗ-виҫӗ регионтан хӑмлапа ӗҫлеме вӗрентер пире те ҫеҫ ӗҫлес килет ҫеҫ. Сара завод хуҫисем те пур унта. Ҫавӑнпа пока калама иртерех, но ҫак енӗпе пирӗн ӗҫлемелле тесе каласшӑн. Нумай пулмасть эпир пултӑмӑр Елчӗк районӗнче. Унта та ҫӗнӗ производство курса савӑнса килтӗмӗр. Ҫӗнӗ фермӑсем хута кайса пыраҫҫӗ пирӗн. 400 пуҫлӑх унта 801 000 ӗне тытмалӑх ҫӗнӗ фермӑсем аталанса пыраҫҫӗ. Вӑл, паллах, питӗ лайӑх-ха. Ҫав вӑхӑтрах килте ӗне тытакан ҫынсем те чакса пынине эпир пӗлетпӗр. Ҫапах та малашлӑх вӑл ҫакнашкал пысӑк фермӑсенче е ахаль уйрӑм ҫынсем те, ял ҫыннисем те хӑйсен ӗни пирки манмалла мар. Паллах ӗнтӗ, пӗр енчен ҫак халӑхра ӗне выльӑх нумай пулни вӑл пирӗн республикӑшӑн питӗ лайӑх тесе шутлап эп. Мӗншӗн тесен ялта выльӑх пур чухне кун тепӗр самодисциплина тепӗр. Выльӑх килте пур-тӑк пирӗн те киле таврӑнмалла, вӑхӑтра таврӑнмалла, вӑхӑтра тӑмалла, вӑхӑтра ҫитермелле. Унсӑр пуҫне ачасене ӗҫлеме вӗрентетпӗр, приобщение к труду тетпӗр. Унсӑр пуҫне нумай ҫыншӑн вӑл тухӑҫ ялта. Сӗт хакӗ хуҫалӑхсенче йӳнерех пулсан та ӗҫлесе илме пулать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 30% пысӑкрах. Но сӗт пахалӑхне ӳстерсен тата хаклӑрах хакпа сутма пулать. Республикӑра 64% сӗт ял тӑрӑхӗнче зона ҫак килти хушма хуҫалӑхсенче. Ҫавӑнпа вӗсем 2-3% чакарсан пирӗн пысӑк хуҫалӑхсенче ҫулталӑкне 5-6% сӗт калӑпӑшне туса илессине ӳстерсе пымалла. Паллах, ҫӑмӑл мар пысӑк фермӑсем строить тумасӑр ӳстерсе пыраймастӑн. Но ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ районсем, хӑш-пӗр районсем лайӑх ӗҫлесе пыраҫ, ҫӗнӗ фермӑсем нумай тӑваҫ. Кӑҫал кӑна 5116 ӗне тӑратмалӑх ҫӗнӗ вырӑн тӑватпӑр эпир. Тата мӗн палӑртса хӑвармалла, хӑш-пӗр районсенче сахалрах проектсем. Паянхи кун фермӑсем тусан тӗрлӗ программӑсемпе 40% таран, 60% таран общий режим налогообложения пӗр НДСпа пулсан тавӑрма пулать. Тата ытти укҫасене фондран привлекать тума пулать, фермӑсем тума. Ҫак ферма тӑвакансем вӗсем патшалӑхран ҫапах та эсир каларӑр 40-60% пулӑшу илме пултараҫҫӗ ҫапла. 40-60% таран пулӑшу илме пултараҫ. Тепӗр ҫултан пирӗн республикӑра та халь 400 пуҫран пысӑкрах фермӑсем тусан пулӑшу пур. Тепӗр ҫултан республика хыснинчен пӗчӗкрех фермӑсене те 15%-не ҫак тӑкаксене те саплаштарса пама хыснаран тавӑрса парасшӑн. Ферма тунисӗр пуҫне илтсеччӗ ҫак ӑратлӑ выльӑхсем ӗне туянмашкӑн патшалӑх укҫа енчен пулӑшать тесе ҫак программӑсем вӗсем халь ӗҫлеҫҫӗ, мӗнле ӗҫлесе пыраҫҫӗ? Чӑнах та, ӑратлӑ выльӑх илме патшалӑх пулӑшать паянхи кун. Ӑратлӑ выльӑх 150, 200 пин тӑрать пулсан, 47 пинне пӗрне илсен 30%-не таран тепӗр ӑратлӑ выльӑхӑн илнине укҫине каялла тавӑрса парать. Сергей Игнатьевич, енчен те халӗ пӗр ӗне пирки калаҫса каланӑ пулсан, сӗт ҫинчен аса илтӗмӗр пулсан, ман тӳрех пуҫа аса килет. Пӗр инвестици проекчӗ вӑл питӗ шултра проект, анчах та ун хальлӗхе ӗнтӗ эпир пӗлнӗ тӑрӑх пуҫламӑшӗ кӑна-ха пурнӑҫланса пырать пирӗн республикӑра. Сӑмах пырать ҫак Китайран илсе килекен проект пирки. Ҫак инвестици проекчӗ паян ҫапах та тӗрлӗрен калаҫакансем пур. Унӑн усси пирки, сиенӗ пирки те калаҫаҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ экологие пӗтерме пултарать тесе, хамӑр ҫынсене ӗҫсӗр тӑратма пултарать тесе. Сирӗн хака та илтес килет, мӗншӗн тесен ҫак ыйтӑва пирӗн уҫӑмлатмаллах. Паянхи кун чӑнах та 10 миллиардлӑх проект, 10 миллиард тенкӗ тӑраканни. Нумай эпир пайламӑпӑр. Китайцсем, нимӗҫсем тата ытти те пире ытларах кирлӗ инвестици. Инвестици пулсан паянхи кун экономикӑра, ну, тӗрлӗ заводсем тума пулать. Тӗрлӗ заводсем тусан экономика та аталанса пырать. Ӗҫ вырӑнӗсем, калӑпӑр. Ӗҫ вырӑнӗсем пулаҫ. Экономика аталанса пырать, зарплата та ӳссе пырать экономикӑра. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ эпир, зарплата соцработниксен те пӗр учительсен, ача садӗнче ӗҫлекенсен, тухтӑрсен тата ыттисен те ҫак Путинӑн указӗпе вот пурте калаттӑмӑрччӗ, довести среднюю зарплату в среднем по экономике тесе. Ҫак регионти республикӑри. Да, вӗсен халь ҫитернӗ в среднем по экономике таран. Малашне ҫак соцработниксен те, учительсен тата ыттисен те, врачсен зарплатисем ӳстер тесе мӗн тумалла вара пирӗн? Экономикӑри зарплатӑна ӳстермелле ҫамин. Экономикӑрине ӳстереймесен, вара ыттисен те ӳсмест. Вара калатпӑр, ытти регионсенче зарплата пысӑкрах, ҫавӑнпа врачсем куҫса каҫ, учительсем куҫса каҫ тесе. Хӑйсене кӑна ӳстерме май ҫук паян. Экономика ӳссе пычӗ-тӗк, вӗсен те ӳссе пырать. Пӗр-пӗринпе вӗсем тачӑ ҫыхӑннӑ мӗншӗн тесен. Экономика аталанса пытӑр тесе инвестицисем кирлӗ. Мӗн вӑл 10 миллиард тенкӗ инвестици паянхи кун? Пирӗн пӗтӗм предприяти ҫулталӑкне ӗҫлесе илет 1 миллиард та 500 миллион тенкӗ укҫа. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем пирки. Да. Укҫине ниҫта та тӑкакламасан ҫак укҫана ӗҫлесе илмелле пирӗн 7-8 ҫул. Тата ытти тӑкакӗсем те пур-ха. Ҫавӑнпа, паллах, хамӑрӑннисене аталантарас килет. Ыттисене кӗртме пирӗн ҫӗрсем те ҫук республикӑра сире. Мӗн каласа хӑварас килет? Чӑнах та, Пӑрачкав районӗнче тата Ҫӗмӗрле районӗнче ҫӗрсем илнӗ вӗсем. 5000 гектар таран Пӑрачкав районӗнче, 2000 гектар Ҫӗмӗрле районӗнче. Ку вӑл аренда. Ют ҫӗршывран килнӗ ют ҫӗршыв ҫыннисене, предприятисене ҫӗр сутма юрамасть пирӗн. Вӗсем, саккун ирӗк памасть. Да, вӑрман кӑкласа, чӑнах та унта акса пӑхрӗҫ кӑҫал. Хӑйсен техники ҫуккине пула ӗнтӗ вӗсем каярах юлса кӑшт асапланса пӗтрӗҫ. Ку молзавод тӑвасси пирки, молочный завод тӑвасси пирки калас пулсан, эп хамӑн шухӑша калап. Паянхи кун пирӗн 150 000 тонна ытларах ҫулталӑкне сӗте пӗр ытти региона ӑсататпӑр. Йӳн хакпа халӑхран пуҫтарнӑ сӗте те тата ыттине те. Хамӑр республикӑра ҫак сӗте ӗнтӗ тирпейлесен ытти ҫӗршывсене, вӗсем те хӑйсен ҫӗршывне сутма. Шухӑшлаҫҫӗ. Шухӑшлаҫ. Если хамӑр республикӑра ҫак сӗте тирпейлесе сутма вӗрентӗмӗр-тӗк, хаклӑрах хакпа, тата ытларах ӗҫлесе илме пултаратпӑр эпир. Халӑх ирӗкӗсӗр, пире республика ертӳҫи каланӑ, халӑх калать ялан вӑл, халӑх ирӗкӗ пулмасан, конечно, халӑх хирӗҫ кайса никам та ниме тумасть. Просто ытларах паян тӗрлӗрен ҫӗре кайса ытларах нумай калаҫаканнисем пурӑннӑ. Вот ҫавӑ кӑна пӑртак кӳрентерет темелле. Хуҫалӑхсене патшалӑх мӗнлерех пулӑшу пама пултарать? Мӗншӗн тесен вӗт-ха хуҫалӑхсем халь вӗсем чӑнах чӑннипе каласан патшалӑхӑн мар, вӗсем уйрӑм ҫын хуҫалӑхӗсем е унта темиҫе ҫыннӑн хуҫалӑхӗсем вӗсем. Вӗсене пулӑшма пулать-и е вӗсен хӑйсен майне тупмалла? Пур грантовые формы поддержки те пӗр грантсем, кунне пуҫлакан фермерсен, кооперативсен, ҫемьеллӗ фермерсен тата ҫӗнӗ форма поддержки пур, агростартап те пур. Ку нацпроектпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ пулӑшу форми ӗнтӗ. И пур пулӑшу, мӗн калӑпӑр, тавӑрса паракан пулӑшу. Малтан тӑкакне кӳреҫ хуҫалӑхсем, кайран вӗсене каялла тавӑрса параҫ. Ҫӗнӗ фермӑсем тусан малтан ҫӗнӗ ферма тӑваҫ, тӑкакне кӳреҫ, кайран 25%, тепӗр ҫултан 40% те пӗр тавӑрса параҫ. Кредит илсен, кредит илеҫ малтан патшалӑх ҫак процентсене тӳлемен те, вӗсене хӑйсем тӳленӗ хыҫҫӑн банк вара тоже тавӑрса парать. Хуҫалӑха илсен 40% ҫак патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе усӑ курма пултараҫ паян. Усӑ кураҫ паян. Сӑмах пуҫламӑшӗнче тепӗр каласа хӑвартӑмӑр-ха, ялта ҫапах та аслӑрах ҫулхи ҫынсем халь паян ытларах пурӑнаҫҫӗ тесе. Ҫав-ҫавах эпир хамӑр тухса ҫӳретпӗр те телерадио кӑларӑмсем тӑватпӑр, унта тӗл пулатпӑр, ҫамрӑксене те самаях тӗл пулатпӑр. Ҫамрӑксем пока ҫителӗксӗртерех. Ялта юлнисем пур. Ку эпир хамӑн шухӑша калап халь. Нумай ҫӗртре вот тӗрлӗ залсенче, 300-400 ҫын ларакан залсенче ыйтап эп малтан. Калӑр-ха теп, аллара тӑратӑр, камӑн ачисем каялла таврӑннӑ аслӑрах ҫынсен. Ҫав 400 ҫынран тӑратаҫ 5 ҫын аллине, 6 ҫын, 7 ҫын. Темиҫе ҫул каялла ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗрекенсем те ҫукчӗ. Вӑтӑр бюджетный вырӑн пулсан иккӗн-виҫҫӗн пӗтеретчӗҫ пирӗн. Икӗ-виҫӗ агроном, пилӗк-ултӑ зоотехник. Паянхи кун... Вӗсем те яла кайни сайра пулатчӗ пулас. Яла кайни те сайра пулатчӗ. Вӗсем вӗренсе пӗтерсен ӑнланатчӗҫ тӗрӗс мар вӗренме кӗнине. Эпир унта пӗрех ӗҫлеме каймапӑр, диплом илеҫ те урӑх ҫӗре кайса ӗҫлетчӗҫ. Нумайӑшӗ пасарта, магазинта тата ытти ҫӗрте те. Паянхи кун тӳлевлӗ вырӑнсене те пӗр вырӑна пилӗк-ултӑ ҫын конкурс. Агронома та, зоотехнике те, экономфак инженерный факультетсенче тата нумайтарах. Ҫавӑнпа ҫамрӑксем ӗненчӗҫ темелле, вӗсем кураҫпа эпир ҫамрӑксене илсе кайса ӗҫе вырнаҫтаратпӑр. Вот нумаях пулмасть кӑна ӗнтӗ сирӗн коллегӑсем ыйтса пӗлчӗҫ. Юлашки уйӑхра мӗнле зарплата илни, вӗсем иккӗмӗш ҫул ӗҫлеҫ. Пӗри 150 000, тепри 100 000 тет. Темиҫе раз ыйтрӗҫ вӗсем, чӑнах та ун пек зарплата илетӗр тесе. Ку хирте ӗҫленӗ вӑхӑтра ӗнтӗ ун пек зарплата. Вӑтам зарплата вӗсен 50, 60, 70 пин тата ялта специалистсем валли начар мар тесе шутлатпӑр. Унсӑр пуҫне ытти пулӑшусем пур. Пурӑнмалли вырӑн туса парасси тата ытти те. Ҫавӑнпа туллӑн илсен ял тӑрӑхӗсенче паян, конечно, нумай тӑваҫ ҫамрӑка тавӑрма. Но ҫамрӑка тавӑрас тесен паянхи кун пирӗн нумайӑшӗ калаҫ хулари пек услови туса памалла теҫ. Эп шутлап хуларирен лайӑхрах услови туса памалла каялла кайччӑр тесе. 2014 ҫулта, 5 ҫул каялла, республика ертӳҫи Михаил Игнатьев каланипе ҫӗнӗ программа йышӑннӑччӗ Чӑваш Республикинче. Пӗрле пурӑнар та пӗрле ӗҫлер ятлӑ ҫав программа. Эй, ҫак программӑна тӗрлӗрен ҫын тӗрлӗрен хаклать. Нумайӑшӗ шутлама пурать, лайӑхрах пурӑнса пыратпӑр, тата килӗшет, тата ытларах вӑл йӗркелле пулать тесе шутлап эп. Лайӑхрах пурӑннӑҫем тата лайӑхрах пурӑнас килни. Ҫак программӑпа кӑна ял тӑрӑхӗсене аталантарма 10 миллиард тенкӗ укҫа ытла яхӑн янӑ. Ну, укҫапа калама йывӑртарах, ҫавӑнпа 600 километра яхӑн ҫӗнӗ ҫулсем или ремонт тунӑ, или ҫӗнӗ ҫулсем строить тунӑ. Унсӑр пуҫне 6000 ҫын валли, ҫамрӑксем валли ялти пурӑнмалли условисене лайӑхлатма пулӑшнӑ. Унсӑр пуҫне ҫак юлашки 3 ҫул хушшинче кӑна ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем, 18 культура ҫурчӗ, кӑҫал тата темиҫе уҫӑлать. 205 ФАП тунӑччӗ. Тата ыттине те ҫӗнӗ шкулсем, ҫӗнӗ садиксем тунӑччӗ. Тата кунта мӗн каласа хӑварас килет. 3 миллиард та 400 миллион тенкӗ яхӑн республика ертӳҫи сӑмахӗсемпе ялти пӗтӗм шкулта хуларисем пекех услови пулмалла тесе. Ача сачӗсем нумай ҫӗнни тунӑ, но 40% вӗсен паянхи кун юсамалла вӗсене. Ҫавсене веҫ юса пӗтерес тесе пӗр объекттан юлтӑр тесе. Образование дегенна миллиард та 200 миллион. Миллиард ытла здравоохранение, сывлӑх сыхлавне. Унсӑр пуҫне пирӗн ялсенче нумайччӗ тӗрлӗрен хальте пурсем, башнисем, скважинӑсем те пӗр-пӗрсене хӗвет. Вӗсем юхӑнса кайнӑ нумайӑшӗ. Пӑрӑхӗсем шӑтса пӗтнӗ. Кам мӗнле пӗлет, ҫавӑн пек саплать. Ҫавна йӗркелесе арас тесе, тирпейлес тесе, ремонт тӑвас тесе 200 миллиона яхӑн. 200 миллион ытла пӑхса хӑварнӑ. Куда пысӑк пулӑшу тесе шутлатпӑр. Ку пӗрремӗш утӑмсем кӑна. Унсӑр пуҫне культура ҫурчӗсене веҫ ҫӗнни тунипе кӑна мар, киввисене веҫ ремонт туса пӗтермелле тесе йӗркеллӗ культура керменӗ, культура керменӗ пек пулмалла ӗнтӗ вӑл. Вӗсене ремонт тӑвас тесе 500 миллион ытла укҫа хӑварнӑ. Ун пек эп хам астунине миҫе ҫул астӑвап эп? Юлашки 35 ҫул точно астӑвап шкула кайнӑранпа ун пек укҫа уйӑрса пани ял тӑрӑхӗсенче, в том числе ӗнтӗ тирпейлеме эп те курман. Может, кам тепре калап, кашни ҫын хӑйне майлӑ хаклать пуль. И ытти регионсене кайса курсан килене танлаштаран тепӗр мӗнле пурӑнатпӑр. Пирӗн ялсем мӗнле кунта, ытти регионсенче. Эп шутлап, пирӗн республикӑри пек хитре вырӑнсем, тирпейлӗ вырӑнсем сахал тесе шутлап. Паллах, тухса ҫӳресен, курсан, танлаштарсан ҫакна ҫынах та хаклама пулать ман шутпа. Мӗн суннӑ пулӑттӑмӑрччӗ пирӗн телекуравҫӑсене тата пирӗн хисеплӗ ял ҫыннине, ҫӗр ӗҫченне? Май килнӗ чух ӗнтӗ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене, ял ҫинче, ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсене пурне те ҫак чӑнах та пӗлтерӗшлӗ пысӑк уяв ячӗпе ял хуҫалӑх ӗҫченӗ кунӗпе тата тирпейлекен промышленноҫра ӗҫлекенсен кунӗпе пурне те саламлас килет. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунса хӑварас килет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.